bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a ver cómo sacar ese molesto ruido de las zapatas del freno trasero, sobre todo. El freno a tambor, hay veces que te empieza a hacer un silbido cuando frenás. Bueno, con esto lo vas a poder eliminar, es muy fácil de hacer. Así que nos estamos viendo. Yo le pasé una lija, creo que es una lija 100. Ven que se ve un poco brillante. Bueno, este lado ya está lijado y quedó ya sin brillo. Eso es lo que hay que sacarle. Ese es el desgaste. En cuanto pueda voy a reemplazarlo. Lo único que bueno, ahora no tengo para reemplazarlo y lo vamos a volver a colocar así, de una. Bueno, es algo provisorio, es algo para salir del paso, pero bueno, así se va manteniendo la cinta de freno. Ahora vamos a montar ya directamente la rueda, la transmisión, todo. Vamos a movernos allá. Hasta acá el video del día de hoy. Fue un video bastante corto, pero bastante efectivo. Si quieren pueden probarlo. Yo les recomiendo que antes de hacer esto siempre consulten con su mecánico amigo, sobre todo por algo tan sensible como un freno. No olviden suscribirse, no olviden dejar sus comentarios y no olviden también, si tienen ganas, de compartirlo con sus amigos. Así vamos creciendo día a día un poquito más. Y ya nos estamos acercando a fin de año, así que no sé cuántos videos entrarán en diciembre, pero esperemos que entren más de 4. Nos vemos en el próximo video. Chao. ¡Suscríbete!